Kameruje się, cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Witajcie, witajcie na Śląskiej Karuzeli. Witamy was serdecznie w przepięknym świecie. Zaczynamy. W chacie było pięknie, cudownie. Przejdźmy teraz do mechanizacji wsi. Co oni robili, jak robili, czym robili? Robili przede wszystkim siłą własnych mięśni. Yeah. To było zanim ta mechanizacja nastąpiła. Dobra siłka. Później przychodziła taka mechanizacja na pół, można powiedzieć, kiedy zaczęto wykorzystywać kunie, tak jest, dokładnie. No i dopiero później silniki wprowadzano często elektryczne. I te niektóre z tych elektrycznych silników, co się nam dzisiaj wydaje absurdem, były na przykład chłodzone mokrymi szmatami. Mamy taką jedną mocarnię właśnie z takim silnikiem, że tam to było tak trochę niebezpiecznie, no ale tak czy siak było szybciej, łatwiej, no i nie trzeba tego było robić samemu. To co? To proszę. zobaczymy. Przemysławie, myślę, że wielu naszych telewidzów pamięta jeszcze taką maszynę. Być może, że ktoś nawet na niej pracował. Pewno. Co to takiego za nami stoi? To jest młocarnia. To można powiedzieć jest taki kombajn, nie do końca w tym słowa znaczeniu, ale to jest kombajn, który robił prawie wszystko oprócz ścięcia zboża, bo te dzisiejsze ścinają zboże, ale młocarnia go już później młociła, jak sama nazwa mówi. Przy okazji mogła trochę to zboże oddzielała ziarno od plew, czyli z jednej strony do worków wyładowała, wypadało nam to, co że im potrzebowali, żeby później zrobić mąkę, czy inne rzeczy, no a wszystkie plewy, czyli śmieci, tak można by powiedzieć najprościej, wylatywały sobie z drugiej strony. Skąd ta maszyna o tym wiedziała, co jest plewem, co jest ziarnem? To chodziło o to, że ziarno jest cięższe niż te wszystkie śmieci, dlatego właśnie tam w środku były takie, ale wiatraki zrobione z drewna. Wydmuchiwało. Wydmuchiwały, leciały one sobie w jedną stronę, a cięższe zboże spadało na dół. Ale ona jeszcze współpracowała z młynkiem, bo jeszcze było takie urządzenie Z młynkiem u nas mniejsze. się mówiło wialnia, chociaż ja nie do końca wiem, czy współpracowała, czy to nie było tak, że jakby wialnia jest prostsza, wcześniejsza, a potem mocarnia to już jest Słuchajcie, to ja lepsze, nie skok jestem taki technologiczny. stary, ale pamiętam... Chwileczkę, wyjaśnimy to z żoną, opowiem za chwilę. Ja nie jestem taki stary, ale widziałem, jak się pracuje przy takiej maszynie na wsi u mojej babci i to naprawdę wielu gospodarzy schodziło się, odrabiali ludzie u siebie, bo musiało kilka osób pracować przy takim urządzeniu, a potem był młynek, którym się jeszcze dodatkowo przesiewało właśnie zboże. Żeby wszystko, co i te złe, plewy, oddzielić już tak na 100%. Tak. No to zobaczmy. Zobaczmy, jak to wyglądało. Przemysławie, czy mogę? Oczywiście, zapraszam. Słuchajcie, nie odmówię sobie tej przyjemności. Pozdrawiam całą Laskówkę, Poręby i ten dźwięk. Konina też. Dobrze, bo żebym coś nie urwał. To jest stare, ale staramy się, żeby było w dobrym stanie, więc można kręcić. I tu mamy ich parę rodzajów. No tak, bo to są takie maszyny, urządzenia, można powiedzieć, bardziej, które były robione bardzo porządnie, więc ich dość dużo przetrwało do naszych czasów. Gospodarze o to dbali, bo to było potrzebne na co dzień, więc mamy ich trochę z różnych miejscowości. To na przykład dzisiaj z takiego miasta, które się niezbyt kojarzy z rolnictwem, bo tak akurat z Sosnowca, ale przetrwało ich do naszych czasów całkiem dużo. To powiem, że ta z Sosnowca najładniejsza. Pozdrawiamy Sosnowiec. A płytą dzisiejszego odcinka jest Ryszard Sawicki. Polskie kwiaty. Kameruje się? Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Słuchajcie, a dzisiaj Śląska Karuzela gości w skansenie w Chorzowie, gdzie można poczuć zapach przeszłości. Zaczynamy. Szatkownice, sieczkarnie i żarna i śrutowniki. Co to robiło? Wszystko robiło co innego. Śrutownik, sama nazwa wskazuje, robił przecież śrutę, prawda? Czyli taką grubą mąkę, którą się dawało na paszę dla zwierzaków. Gruba mąka nazywa. Dobrze, teraz będziesz już wiedzieć. wiem. Całe życie człowiek się uczy. Okej. Tak jest. Sieczkarnia, to przede wszystkim robiła, jak sama nazwa wskazuje, sieczkę. Tak, a czym się różni szatkownica od sieczkarni? No bo szatkownica robiła, na przykład szatkowaliśmy kapustę. Okej. A sieczkarnia to się siekło się słomę, którą później dawaliśmy zwierzakom do jedzenia. Stąd takie na przykład tutaj długie koryto, żeby można było podawać tą słomę w miarę bezpiecznie, bo sieczkarnia, zresztą i sieczkarnia i szatkownica były takimi maszynami, przy których można było palce stracić, więc Tak, to myślę, trzeba że było bardzo uważać. Bardzo to się często zdarzało niestety. Ale Tak jest. koniczynę też, prawda? Tak, generalnie wszystko to, co trzeba było posiekać, żeby się tam krówkom czy innym zwierzakom lepiej jadło i lepiej trawiło.
Tu mamy żarna, czyli przyrządy do mielenia mąki. Wiadomo, można było iść do młyna i zrobił to młynarz za nas, no ale trzeba mu było coś odpalić za to, więc jeżeli ktoś chciał robić sam, bo na przykład miał mniej, no to brał żarna i nimi kręcił i też miał mąkę. Okej, to teraz pytanie. Co z tych wszystkich czynności było najłatwiejsze? Albo gdzie by się najciężej pracowało? Czy właśnie, czy przy mieleniu, czy przy szatkowaniu, sieczkaniu, czy przy młóceniu, czy przy kombajnie, prawda? To też jest starszym? bardzo trudne pytanie, bo wszystko było trudne. No. Znaczy, może tak, proste, ale wymagające siły i męczące, to chyba najprostsze było mielenie zboża na żarnach, bo to generalnie nie można się było przy tym uszkodzić za bardzo. To się po prostu trzymało za rączkę albo za taki kijak, który mamy, no i się po prostu kręciło, ale to była praca, którą często wykonywały dzieci. Może nie takie 4-letnie, ale już takie 6-7, no to jak najbardziej mogły stać i sobie ukręcić trochę mąki, żeby później zjeść jakiś chleb. Pracy z sieczkarnią i szatkownicą to już była ta ryzyko kontuzji, to takiej, która się nie zrośnie, jak się nam palce utną. Młócenie zboża też mogło być kontuzjogenne, no bo można było cepem dostać w głowę specjalnie albo i nie, w zależności z kim się to młóciło. No i generalnie wtedy życie było trudne, praca na roli do łatwych nie należy, szczególnie właśnie jak nie ma takich ułatwień jak dzisiaj, tylko trzeba to wszystko robić ręcznie. Ja się bardzo cieszę, że kochane dzieciaczki możecie wpaść tutaj z rodzicami, zobaczyć jak teraz macie cudownie, a jak kiedyś wasi rówieśnicy musieli pomagać w domu, więc odwiedzajcie Chorzów i piękny skansen tutaj. I nie marudźcie zobaczcie. przy sprzątaniu pokojów. No więc zacznijcie, te myć naczynia też już możecie, chociaż teraz są zmywarki, więc chociaż włóżcie i wyciągnijcie, nie? Słuchajcie, to ja zabieram teraz Kajrę na młóckarnię, a my widzimy się już za tydzień. Bądźcie razem z nami, do zobaczenia. Odwiedzajcie skansen w Chorzowie, widzimy się! Woohoo! No pchajcie!